Pamiarsa, wakil rakyat ring DPRD Badung ngulengang indik kontribusi daya tarik wisata DTW ring Kabupaten Badung. Puniki mamargi sangkaning kontribusi DTW sane maprakanti sareng pemerintah, salami puniki wantah katureksain saking retribusi tiket masuk. Manut Ketua Komisi 2 DPRD Badung I Gusti Anom Gumanti, DTW kantun madue potensi sane sida kalimbakang malih antuk ngawewehin pendapatan pemerintah. Ring tengahing pandemi COVID-19 galahe mangkin, pemerintah nenten prasida wantah ngandelang pikolihan saking pariwisata kemanten. Pendapatan pemerintah daerah salami puniki wantah rauh saking tiket masuk, sakewanten kantun wenten potensi lianan sane prasida kalimbakang olih pemerintah daerah. Punika mawinan paiketan dane mapangapti Dinas Pariwisata Dispar mangdane nelisikin malih indik potensi sane prasida kalimbakang saking kawentenan DTW pamekas ring penepi siring. Asapunika taler pemerintah madue wenang anut ring Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 sane maosang, penepi siring inucap pinaka kewenangan bupati utawi pemerintah daerah. Ring galah pungkuran, yening nenten wenten inovasi-inovasi tur pamikukuhan regulasi, Anom Gumanti mastikayang pikolihan retribusi nenten prasida nincap. Nglimbakang potensi retribusi boya ja matetujon meratin krama wiadin pengelola. Nanging, pinaka utsaha nglimbakang regulasi, mangda kapanggih prakanti sane tinas. Retribusi inucap boya ja pajak sane maartos sida anut ring kawentenan DTW suang-suang. Pengelola taler kasayubin antuk regulasi utawi madue payung hukum. Raris Kepala Dinas Pariwisata Badung I Nyoman Rudiarta maosang, risampun nglaksanayang penetapan DTW, Bupati Badung pacang medalang putusan indik hak pengelolaan. Sinarengan ring pamargin inucap, paiketan dane taler pacang maprakanti sareng pengelola, antuk asilnyane pacang kamedalang marupa peraturan daerah tentang besaran retribusi. Pemungutan retribusi pacang nganggen persentase sane kaicen majeng pengelola wiadin pemerintah. Parwata, Bali Post, nguningayang.